Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada hari ini dengan tafsir Al-Furqan juz yang ke-7, muka surat 113. Tafsir Al-Furqan juz yang ke-7, halaman 113 di bawah tajuk permintaan Hawariyun agar Isa mohon hidangan dari langit. Hawariyun, sebagaimana kita sama-sama maklum, adalah istilah untuk sahabat dari kalangan atau sahabat-sahabat Nabi Isa alaihi salam. Di antara permintaan mereka kepada Nabi Isa supaya Isa minta kepada Allah agar diturunkan hidangan dari langit yang disebut dengan Al-Maidah. Al-Maidah dalam bahasa kita maknanya hidangan. Dia dinamakan salah satu surah dalam Al-Quran, Suratul Maidah. Dalam bahasa kita maknanya surat hidangan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Karena nanti ayat-ayat dan terjemahannya akan diulang balik, maka kita langsung saja kepada tafsiran ayat atau muqaddimah. Pada ayat yang lalu, pada ayat sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang keimanan kaum Hawariyun. Keimanan kaum Hawariyun pada Nabi Isa alaihi salam, bahwa mereka menerima baik dan membenarkan ajaran yang dibawa oleh Nabi Isa alaihi salam. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya sahabat seperti Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali serta lain-lain, kedudukan Abu Bakar, Umar, Osman, Ali ini sama dengan kedudukan Hawariyun bagi Nabi Isa alaihi salam. Jadi Hawari sama dengan makna sahabat. Hawariyun itu bentuk jamaknya. Kalau sahabat, jamaknya ashab. Hawari, jamaknya Hawariyun. Hanya saja sahabat itu untuk orang-orang yang dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Hawariyun pula pengikut-pengikut setia Nabi Isa alaihi salam. Pada ayat berikutnya, kaum Hawariyun bertanya kepada Nabi Isa alaihi salam, mohon, meminta. Ini ayatnya. Apa kata Hawariyun?
Walaupun mereka beriman kepada Nabi Isa, tapi mereka minta perkara ini. Apa rahasia di balik permintaan ini? Nanti kita akan jelaskan. Kita baca ayat dulu untuk mendapat keberkatan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Terjemahannya, ingatlah ketika pengikut-pengikut Isa berkata, Hawariyun diartikan dengan pengikut-pengikut Nabi Isa. Apa kata Hawariyun? Hai Isa, putra Maryam, wahai Isa, anak lelaki Maryam, sanggupkah Tuhanmu menurunkan hidangan dari langit kepada kami? Isa menjawab, bertakwalah kamu kepada Allah jika kamu betul-betul orang yang beriman. Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Bertakwalah kamu kepada Allah. Takutlah kamu kepada Allah sekiranya kamu benar-benar beriman pada Allah. Itu kata Nabi Isa. Okey, apa tafsirannya? Dalam ayat ini Allah SWT menceritakan bahawa kaum Hawariyun itu pernah bertanya kepada Nabi Isa alaihissalam, apakah Allah mampu menurunkan kepada mereka hidangan dari langit yang dipanggil dengan Al-Ma'idah? Menurut ulama tafsir Syekh Abdul Rahman As-Sa'di dalam kitabnya kitab tafsir Kalamul Mannan, apa kata beliau? Pertanyaan Hawariyun dalam ayat di atas, pertanyaan Hawariyun di dalam ayat ini bukanlah menunjukkan bahawa mereka ragu-ragu terhadap kekuasaan Allah. Bukan menyatakan bahawa mereka ragu-ragu akan kemampuan Allah untuk berbuat demikian, iaitu untuk menurunkan hidangan dari langit. Tapi tujuannya adalah untuk kemantapan iman. Untuk kemantapan iman. Sebab bila kita lihat ayat-ayat yang lain, ini bukan perkara pertama, tapi jauh sebelum ini pernah diminta oleh Nabi sebelumnya, iaitu Nabi Ibrahim. Ini contohnya. Sebenarnya pertanyaan seumpama ini pernah juga diajukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim, bukan sahabat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah minta kepada Allah. Apa permintaan Nabi Ibrahim? Mohon kepada Allah bagaimana dia menghidupkan makhluk yang sudah mati. Nabi Ibrahim minta pada Allah macam mana dia boleh menghidupkan makhluk yang sudah mati. Kisah itu tertera di dalam surat Al-Baqarah ayat 260. Ini bunyi ayatnya. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata, ya Tuhanku, oh Tuhan, perlihatkanlah kepadaku bagaimana engkau menghidupkan orang-orang mati.
Allah berfirman, "Belum yakinkah kamu, wahai Ibrahim?" Ibrahim menjawab, "Aku telah meyakininya. Akan tetapi agar hatiku tetap mantap dengan imanku." Lagi-lagi, Nabi Ibrahim minta demikian untuk memantapkan iman beliau. Bila dilihat yang mati itu hidup di depan mata beliau sendiri. Itu alasannya. Jadi permintaan Hawariyun itu bukan perkara baru. Ribuan tahun sebelum Nabi Isa muncul. Ribuan tahun. Apa sebab? Antara Isa dengan Musa saja 1800 tahun. Antara Musa pula dengan Nabi Yusuf 400 tahun. Dah 2200 tahun. Yusuf pula anak Yakub. Yakub pula anak Ishak. Ishak pula anak Nabi Ibrahim. Mungkin lebih kurang 3000 tahun paling kurang. Paling kurang 3000, 4000 tahun. Perkara yang sama pernah diminta oleh bapa semua nabi. Sebab Nabi Adam ada istilah sendiri. Abul Bashar Al-Awwal. Begitu panggilan ulama akidah, ulama tafsir, bapa manusia pertama. Abul Bashar Al-Awwal. Kemudian Nabi Nuh. Nabi Nuh dipanggil bapa manusia kedua, Abul Bashar As-Sani. Sebab di zaman Nabi Nuh turun banjir, lalu Nabi Nuh dan orang beriman naik ke dalam bahtera. Hanya insan yang ada dalam bahtera saja yang hidup. Yang di luar bahtera semuanya mati. Tidak ada insan lain kecuali mereka yang berada di dalam kapal atau bahtera Nabi Nuh. Itu sebabnya Nabi Nuh dipanggil Abul Bashar As-Sani, bapa manusia yang kedua. 1000 tahun setelah Nabi Nuh muncul Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pula mendapat gelaran Abul Anbiya'i wal Mursalin. Abul Anbiya'i wal Mursalin, bapa semua nabi dan bapa semua rasul. Sebab daripada Ibrahim lah muncul Ismail, dari Ismail muncul orang Arab. Anak kedua Ibrahim bernama Ishak. Dari Ishak muncul Yakub, dan Yakub ini nama lainnya adalah Israel, muncul Bani Israel. Itu sebabnya dari kalangan orang Arab ke, dari Bani Israel ke, semuanya bermula daripada Ibrahim. Itu sebabnya Ibrahim dipanggil bapa semua nabi dan rasul. Sedangkan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau pula mendapat gelaran bukan bapa tapi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua nabi, penghulu semua rasul. Itu pula kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekedar nak tahukan sedikit sejarah. Sebelum Hawariyun memohon kepada Nabi Isa supaya Allah turunkan hidangan dari langit, ribuan tahun sebelum Hawariyun Nabi Isa muncul, ribuan tahun Nabi Ibrahim pernah minta kepada Allah sesuatu perkara sampai Allah bertanya, "Kamu tidak percaya ke kepada aku mampu menghidupkan yang mati?" Lalu Nabi Ibrahim jawab,
bukan tak percaya, cuma untuk memantapkan iman. Okey. Kita teruskan. Menurut Imam Ibnu Katsir, terdapat dua makna pertanyaan Hawariyun di atas. Pertanyaan Hawariyun kepada Isa supaya minta pada Allah agar diturunkan hidangan dari langit, ada dua pengertiannya, kata ulama tafsir yang bernama Ibnu Katsir. Yaitu, apakah Tuhan mau berkuasa menurunkan hidangan dari langit? Itu satu. Atau, apakah engkau mampu memohon kepada Tuhanmu agar dia menurunkan hidangan itu? Sebahagian mufassirin maknanya ulama tafsir berkata, memohon hidangan tersebut karena mereka sangat berhajat kepada makanan dan karena kefakiran mereka. Mereka miskin, kurang makanan. Itu sebabnya mereka minta kepada Nabi Isa agar diturunkan dari langit hidangan. Selanjutnya Nabi Isa alaihi salam menjawab terhadap permintaan Hawariyun. Nabi Isa menjawab. Apa kata Nabi Isa? Menegur kaumnya. Ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah dan janganlah kamu meminta perkara itu. Jangan minta supaya hidangan dari langit diturunkan. Itu permintaan yang luar biasa. Seolah-olah kamu tidak percaya akan kemampuan dan kekuasaan Allah. Ittaqullah. Sebab mungkin ia akan menjadi fitnah atau ujian bagi kamu. Bertakwalah kepada Allah dalam mencari rezeki sekiranya kamu termasuk orang-orang yang beriman. Maksudnya, Nabi Isa alaihissalam menasihati kaumnya agar jangan mengajukan permintaan, jangan mengajukan permintaan atau pertanyaan yang dapat memberi kesan seolah-olah mereka meragukan kekuasaan Allah. Jangan, kata Nabi Isa. Sebab orang yang beriman mestilah memperkokoh imannya dan melenyapkan segala macam hal yang dapat mengurangi keimanan mereka. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Lagipun menyediakan sesuatu hidangan adalah suatu pekerjaan yang tidak patut diminta kepada Allah. Menyediakan makanan tak sepatutnya diminta kepada Allah. Carilah rezeki. Masaklah. Semua itu mampu kamu lakukan. Sekarang kamu pula minta kepada Allah supaya diturunkan hidangan dari langit. Sedikit penjelasan. Penggunaan istilah ittaqullah. Kalau untuk ramai, ittaqillah kalau seorang diri. Walaupun maknanya bertakwalah kepada Allah, juga selalu diartikan takutlah kepada Allah. Perkataan ini, kata ulama tafsir, dia khas kegunaannya untuk menegur perkara yang tidak elok dilakukan oleh seseorang. Ittaqullah. Ittaqullah bukan maknanya bertakwalah kepada Allah. Tidak kepada semua orang. Ittaqullah itu ditujukan. Ustaz, betul kan? Semua orang mestilah bertakwa pada Allah. Tapi istilah ittaqullah atau ittaqillah kalau seorang, biasanya bila orang yang ditegur itu sedang melakukan perkara yang tidak baik.
Kalau orang yang sedang melakukan salat, tak senantiasa kita katakan dia itu ittaqullah. Walaupun salat itu adalah suruhan Allah. Tetapi ittaqillah lebih sesuai bila seseorang salat dengan pakaian yang sempit. Bila wanita salat tapi telekungnya jarang. Bila seseorang yang salat tapi tidak tumakninah, wajar dikatakan ittaqillah. Takutlah kepada Allah. Tapi bagi orang yang salatnya baik, tidak tepat dikatakan ittaqillah. Contoh lain. Wanita muslimat yang sudah dewasa, malah berumur lagi 40-50 tahun. Kalau berada di tengah-tengah family, berada di Lembah Kelang, di Kuala Lumpur, di Shah Alam, di Bangi, senantiasa menutup aurat bila keluar rumah. Bagus, alhamdulillah. Ikut kelas pengajian. Umpamanya ustaz sedang pergi ke London, sedang pergi ke Tokyo, ustaz gurunya sedang pergi di Perth, Australia, Melbourne, Sydney, tiba-tiba bersua dengan jemaahnya di dalam supermarket, di dalam mall, tanpa menutup aurat. Dah macam orang London dah. Tidak menutup aurat. Terserempak. Ustaz boleh katakan ittaqillah. Wahai jemaah, bertakwalah pada Allah. Apa sebab? Dia dalam keadaan mendedahkan aurat. Itu penggunaan ittaqillah. Ittaqullah. Teguran itu biasanya kita menegur seseorang yang melakukan perkara yang dilarang oleh Allah. Betul tak mendedahkan aurat di khalayak ramai adalah dilarang? Nah, ustaz boleh menggunakan istilah ittaqillah. Puan, bertakwalah pada Allah. Apa sebab? Puan tersebut tak pernah dilihat seperti itu ketika di Malaysia, tapi ketika sampai di London dah macam orang London. Sampai di Tokyo dah macam orang Jepun. Ittaqillah. Yes, ustaz hanya tidak mengulas perkataan itu. Ittaqillah tidak digunakan kepada orang yang sedang beribadat dengan baik, berpuasa dengan baik, naik haji dengan baik, menutup aurat dengan baik. Kita tidak akan katakan dengan menggunakan ittaqillah. Ittaqillah biasanya pada orang yang kita coba tegur, memperbaiki, nasihati. Sebagaimana teguran daripada Nabi Isa kepada Hawariyun. Mengapa ittaqullah? Jawabannya, karena apa yang diminta oleh Hawariyun itu tak patut diminta. Nah, itu dia. Tak pantas, tak wajar diminta kepada Allah. Itu yang ustaz maksudkan. Mengapa digunakan istilah ittaqullah? Walaupun dalam bahasa biasa, ittaqullah, bertakwalah pada Allah, kan makna takwa buat suruhan, jauhi larangan. Tapi penggunaan dalam bahasa Arab, dia tidak senantiasa boleh digunakan. Kecuali untuk menegur orang yang sedang melakukan perkara-perkara yang tak elok atau perkara yang dilarang oleh Allah. Okey. Sedikit pencerahan. Umpamanya suami kita balik petang-petang, dekat-dekat maghrib baru salat asar.
Padahal antara asar dengan maghrib berapa jam? Berapa jam? Lebih kurang 2 jam, 3 jam. Tapi saban hari suami berbuat demikian, isteri boleh katakan, "Ittaqillah bang." Bukankah Nabi pernah sebut orang yang melambatkan salat asar itu sebagai orang munafik? Ittaqillah bang. Sebab Nabi pernah melihat satu orang yang salat asar dah dekat masuk waktu maghrib. Kalau hari ini barangkali maghrib jam 7.20 atau 7.30, 7.15 dia salat asar. Apa kata Nabi terhadap orang tersebut? Tilka salatul munafik. Itu salat orang munafik. Nabi tidak tegur terhadap salat-salat yang lain. Tetapi untuk salat asar, tolong. Jangan dia sengaja dilambat-lambatkan. Isteri boleh tegur suaminya dengan ittaqillah. Bertakwalah bang. Sebab perkara itu tak patut dia lakukan demikian. Okey. Minta maaf, terlalu panjang kita ulas perkataan ittaqillah. Ittaqillah penggunaannya tidak kepada semua. Orang yang sedang berbuat baik, yang sedang salat dengan sempurna, orang yang berzikir, baca Quran, tiba-tiba kita datang ittaqillah. Tapi kalau dia baca tunggang langgang, dia baca terlalu cepat, kalau dia baca tidak pelihara tajwidnya, boleh, itu baru ittaqillah. Okey, kita teruskan. Imam Al-Qurtubi berkata, permohonan Hawariyun itu mengandungi maksud ilmu yang dapat disaksikan oleh mata kepala, yang disebut dengan ilmul mu'ayanah. Untuk mendapatkan ilmu yang dilihat dengan mata kepala sendiri. Sebab ilmu yang hanya berdasarkan teori atau perkhabaran, yang dalam ilmu tafsir disebut ilmu nazar wa ilmu khabar, ilmu berdasarkan pandangan, ilmu berdasarkan teori, terkadang boleh dimasuki unsur keraguan. Dan ini berbeza dengan ilmu berdasarkan penyaksian, yang biasanya tidak dimasuki unsur ragu-ragu atau kesamaran. Atas sebab itulah Hawariyun berkata, wa tatma'inna qulubuna, agar tenang jiwa kami, sebagaimana juga perkataan Nabi Ibrahim, walakin liyatma'inna qalbi, tetapi agar tenang jiwaku. Yes, itu alasannya. Sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dah belajar dalam juz amma, jika kamu ingin melihat hari kiamat itu dengan mata kepalamu sendiri, kamu tengok betul-betul, walaupun itu belum terjadi. Andai kata kamu ingin melihat kejadian huru-hara kiamat itu macam kamu lihat dengan mata kepala sendiri, maka baca surat Al-Infitar, surat Al-Insyiqaq, dan surat At-Takwir. 3 surah ini. Bukan sekedar baca, fahami maknanya, renungan tafsirnya. Seolah-olah kita melihat dengan mata kepala sendiri. Maknanya sungguh meyakinkan. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut, belajar juz amma dapat memantapkan kita punya keyakinan terhadap akan adanya hari berbangkit. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Apa jawaban Hawariyun terhadap teguran Nabi Isa alaihi salam? Apa jawaban Hawariyun? Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lam an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha minasy syahidin.
Mereka berkata, yaitu Hawariyun, kami ingin memakan hidangan itu dan supaya tenteram hati kami dan supaya kami yakin bahwa kamu telah berkata benar kepada kami dan kami menjadi orang-orang yang menyaksikan hidangan itu. Okey, itu baru terjemah harfiah. Apa terjemah maknawiyah? Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, dalam ayat ini Hawariyun memberi alasan atas permohonan mereka bahawa mereka berhajat kepada makanan dan untuk memantapkan lagi keimanan mereka akan kekuasaan Allah dan kebenaran Nabi Isa alaihi salam. Karena ilmu yang diperolehi berdasarkan penyaksian dan dapat dirasakan oleh panca indera adalah lebih kuat kesannya kepada keyakinan berbanding ilmu yang diterima berdasarkan perkhabaran sahaja. Selain itu juga bertujuan agar mereka menjadi saksi bagi kaum Bani Israel yang tidak menghadiri peristiwa tersebut. Peristiwa penurunan hidangan itu akan keesaan Allah dan kesempurnaan kuasanya serta kebenaran Nabi Isa alaihi salam. Ini antara lain alasan-alasan Hawariyun mengapa mereka minta diturunkan hidangan dari langit. Pertama, karena mereka lapar, tak ada makanan. Yang kedua, untuk memantapkan iman mereka sebab ilmu berdasarkan penglihatan itu lebih mantap lagi daripada hanya berdasarkan teori atau berkhabaran. Imam Al-Maraghi, ini ulama tafsir lagi mengulas ayat tersebut. Permohonan Hawariyun agar diturunkan hidangan dari langit mengandungi beberapa tujuan. Antaranya, pertama untuk memenuhi hajat mereka. Sebab mereka memang sedang memerlukan makanan dan mereka tidak memiliki makanan yang lain. Itu satu tujuannya. Yang kedua, agar keimanan mereka bertambah mantap dan kuat dengan menyaksikan penurunannya. Sebab ketika itu akan bergabunglah antara dalil perkhabaran dengan dalil penyaksian. Yang ketiga, agar mereka dapat menjadi saksi akan kebenaran ayat tersebut bagi Bani Israel yang tidak menghadiri peristiwa hidangan itu. Itu di antara tujuan yang diringkaskan oleh Imam Al-Maraghi. Di sini Ustaz ingin sebut sedikit hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tafsir Quran bila dihiasi dengan hadis-hadis Nabi atau diselingi dengan hadis Nabi, lagi bagus. Apa dia Ustaz? Cuba dengar baik-baik hadis Nabi ini. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Apa kata Nabi? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba man ra'ani wa amana bi." Tuba, tuba, tuba man amana bi walam yarani. Hadis riwayat Imam Ahmad dari Al-Barra bin Azib. Apa maksudnya? Beruntung dan berbahagialah orang yang melihat aku lalu dia beriman padaku. Kata Nabi.
Beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah. Nabi ulang 3 kali. Ada riwayat menyebut 5 kali. Ada riwayat menyebut 7 kali. Nabi ulang. Beruntunglah dan berbahagialah. Sampai 3 kali, 5 kali, 7 kali. Untuk siapa? Orang yang beriman padaku, padahal mereka tidak melihat aku. Apa maksudnya? Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya sayangi, kasihi, hormati, dan muliakan. Tuba maknanya beruntung dan berbahagialah. Hanya sekali Nabi sebut. Bagi orang yang melihat aku, maknanya jumpa aku, lalu beriman pada aku. Wajar tak orang yang apabila jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melihat akhlaknya, melihat mukjizatnya, Nabi isyaratkan ke bulan purnama terbelah. Di musim kemarau, Nabi masukkan tangannya ke dalam bekas kosong. Ketika itu musim kemarau, keluar air dari ujung-ujung jari. Mereka nampak. Lalu mereka beriman. Wajar tak? Wajar. Itu sebabnya kata Nabi, beruntung dan berbahagialah. Tapi satu kali, tapi Nabi ulang beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah. Sampai 3 kali, setengah riwayat 5 kali, setengah riwayat 7 kali. Untuk siapa? Orang yang beriman padaku, padahal mereka tidak jumpa aku. Macam kita hari ini tak jumpa Rasul. Rasul telah meninggalkan kita 1400 tahun yang lalu, lebih. Tapi terhadap sunnah Nabi, sunnah Rasul, makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan. Bila masuk masjid, kaki kanan, keluar masjid, kaki kiri, masuk tandas kaki kiri. Bacaannya ini, kita tidak menyaksikan terbelahnya bulan purnama, kita tidak menyaksikan air keluar dari ujung-ujung jari, tapi kita beriman. Pengulangan sampai 3 kali, 5 kali, 7 kali, menunjukkan ada di kalangan umat Muhammad akhir zaman yang kualiti imannya salah-salah lebih tinggi dari orang awal zaman. Kalau mereka beriman pada Rasul, mereka menyaksikan sendiri mukjizat Rasul, akhlak Rasul, wajar-wajar saja kalau mereka itu beriman. Tapi kita sekarang tidak pernah tengok Rasulullah. Ini rahasianya. Itu sebabnya tak semestinya. Mesti melihat dengan mata kepala sendiri, lalu kita baru beriman. Ini sama dengan halnya keadaan orang-orang kafir Quraisy. Mereka minta, kalau Tuhanmu berkuasa, hai Muhammad, turunkan hujan batu ke atas kami. Mereka minta Nabi Muhammad supaya minta pada Allah turunkan hujan batu. Lalu datang malaikat memberitahu, wahai Muhammad, bila kau minta pada Allah turunkan hujan batu, Allah boleh lakukan. Tapi Allah Maha tahu. Walau hujan batu turun, mereka tetap tidak akan beriman. Nah, bila itu terjadi, mereka akan dihancurkan oleh Allah. Nah, sekarang hai Muhammad, up to you. Terserah kamu. Nak minta ke? Atau kamu abaikan saja. Nah, karena sayangnya Nabi kepada umat, Nabi abaikan. Tidak minta. Tak jadi minta pada Allah. Okey, ini sekedar selingan. Tapi selingan ini sangat berfaedah untuk kita yang tidak jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
tetapi kita tetap beriman dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Isa putra Maryam berdoa, ya Tuhan kami, turunkanlah kiranya kepada kami suatu hidangan dari langit, yang hari turunnya akan menjadi hari raya bagi kami, yaitu orang-orang yang bersama kami dan yang akan datang sesudah kami, dan menjadi tanda bagi kekuasaan Engkau. Beri rezekilah kami, dan Engkaulah pemberi rezeki yang paling utama. Okey, itu baru terjemah harfiah. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, setelah mendengar beberapa alasan yang dinyatakan oleh Hawariyun, maka Nabi Isa alaihi salam berdoa memohon agar diturunkan hidangan dari langit. Permohonan Nabi Isa alaihi salam mengandungi dua kemaslahatan. Permohonan Nabi Isa mengandungi dua kemaslahatan atau dua kebaikan, iaitu pertama, maslahah agama yang dalam kaedah ilmu tafsir disebut dengan maslahatud din, kemaslahatan agama, agar dijadikan suatu peristiwa yang besar yang tidak akan dilupakan sehingga hari tersebut dijadikan hari raya atau Aid dan akan dikenang senantiasa akan rahmat dan kekuasaan Allah. Itu satu, maslahatud din. Yang kedua, maslahatud dunia, kemaslahatan dunia atau maslahatud dunia, agar ia menjadi rezeki untuk dimakan dan dapat mereka nikmati untuk menghilangkan rasa lapar. Pengajaran dalam ayat ini mengandung pengajaran. Jika kita renung dengan teliti, jika kita renung dengan teliti, maknanya kita tadabbur ayat ini. Permohonan Nabi Isa tersebut, niscaya kita dapati, bila kita renung permohonan Nabi Isa, kita dapati berbeza dengan alasan yang dibuat oleh Hawariyun. Bagaimana permohonan Nabi Isa? Bahwa Isa telah mendahulukan kerohanian daripada jasmani atau kemaslahatan agama daripada kemaslahatan dunia, yakni memohon agar dijadikan hari yang amat penting bagi umatnya. Kemudian untuk dijadikan makanan sehingga menghilangkan rasa lapar, agar hal ini berbeza dengan permohonan Hawariyun yang mendahulukan kemaslahatan dunia, yakni untuk dijadikan bahan makanan, kemudian agar memantapkan iman mereka. Nampak tak perbezaannya? Coba tengok ayat di atas. Coba tengok ayat di atas. Ayat di atas menyebut, ayat 113. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna. Hawariyun menjawab, kami memohon supaya engkau minta agar Allah turunkan hidangan dari langit, na'kulu minha, supaya kami boleh makan. Yang kedua baru supaya mantap iman kami. Mana yang Hawariyun dahulukan? Makan dulu.
Betul tak makan itu urusan dunia? Baru kemudian supaya mantap iman kami. Tapi cara Nabi Isa memohon pada Allah beza. Isa mohon kepada Allah dengan mendahulukan kemaslahatan agama. Coba tengok. Apa kata Nabi Isa? Nabi Isa mendahulukan, Ya Allah, turunkanlah hidangan supaya hati kami menjadi tenteram, dan pada masa yang sama Kau boleh jadikan dia sebagai bahan makanan kami. Itu yang dimaksudkan permohonan Nabi Isa mendahulukan perkara rohani dahulu, baru jasmani. Jadi pengajaran yang dapat diambil dari cara dan urutan doa Nabi Isa ialah, Nabi Isa sebenarnya ingin mengajar umatnya agar mereka lebih mengutamakan masalah rohani daripada masalah jasmani. Mendahulukan kemaslahatan agama dari kemaslahatan dunia. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Innallaha, sesungguhnya Allah, la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah tidak lihat wajahmu, juga tidak lihat harta kamu. Wa innama yanzuru, sesungguhnya yang Allah lihat, walakin Allah yanzuru ila qulubikum, yang Allah lihat adalah hatimu, wa a'malikum, dan amalan kamu. Walaupun kita tidak handsome, walaupun kita tidak kaya, tapi kita ada iman, kita ada akidah, kita ada keyakinan, dan kita ada amal dengan makna buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Walau background kita hamba abdi sebagaimana Bilal. Bilal tak punya rupa, tak punya harta, tak punya status kedudukan. Beza tak dengan Abu Lahab? Bukan saja handsome, kaya, dan punya status, orang yang disegani, malah lebih daripada itu, uncle-nya Rasul. Tidak ada nilai itu semua. Kalau durhaka pada Allah, kalau kafir, berbanding dengan Bilal, walaupun tidak ada kaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sudut nasab keturunan, beliau orang Afrika, Ethiopia hari ini. Kulitnya hitam legam, backgroundnya hamba abdi, tak punya status, tak punya harta, tapi di mata Tuhan dia lebih tinggi daripada Abu Lahab. Itu sebabnya kaedah dalam agama kita membuat satu ukuran. Apa dia kaedah dalam agama kita? Al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan di dalam keturunan sama sekali tidak berguna bila kita jauh daripada sebab. Pak Ustaz, boleh tak jelaskan sedikit lagi? Kami tak faham sangat. Al-qurbu dari kata qarib, dekat. Fil ansabi, dalam nasab, keturunan. Seseorang itu uncle kita, seseorang itu anak saudara kita, seseorang itu sepupu kita, itu kedekatan dalam nasab. Orang itu bapa kita, ibu kita, itu nasab. Dekat macam mana pun kita dengan seseorang,
yang punya kedudukan tak berguna apabila orang yang dekat tersebut jauh daripada sebab-sebab. Sebab-sebab di sini, sebab-sebab untuk melayakkan orang tersebut mendapat redha Allah dan syurga Allah. Bilal tidak dekat dengan Rasul dari sudut nasab, suku, bangsa. Tetapi Bilal ada tak sebab-sebab untuk melayakkan beliau masuk syurga? Iaitu memiliki iman, amal saleh. Pernah dengar tak kisah tentang salat setelah uduk, salatul tahur? Satu hari Bilal lalu di hadapan Nabi. Lalu Nabi tanya, "Ya Bilal, apa yang kau amalkan?" "Tak ada apa-apa ya Rasulullah, biasa-biasa saja." "Mesti ada amalanmu. Sebab aku lihat di malam Isra' Mi'raj, aku dengar bunyi langkah-langkahmu itu sama betul dengan bunyi langkah-langkah orang dalam syurga." Kata Bilal, "Tak ada apa-apa amal istimewa ya Rasulullah kecuali menjadi amalan tetap saya, amalan rutin setiap selesai uduk. Saya tak pernah tinggal untuk salat sunat 2 rakaat. Salat sunat sesudah uduk. Apakah uduk saya itu uduk pagi atau petang, uduk siang atau malam, apakah itu uduk ketika musim panas ke atau uduk musim sejuk, saya tak pernah tinggal untuk salat 2 rakaat sesudah uduk." Ini di antara dalil salat sunat sesudah uduk itu sangat digalakkan. Sebab itu amalan Bilal bin Rabah. Baik. Kita teruskan dengan ayat berikut. Sedikit lagi. Ayat terakhir. Qala Allahu inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibuhu azaban la u'adzibuhu ahadam minal alamin. Allah berfirman, "Sesungguhnya aku akan menurunkan hidangan itu kepadamu. Barang siapa yang kafir di antara kamu sesudah turun hidangan itu, maka sesungguhnya aku akan menyiksanya dengan siksaan yang tidak pernah aku timpakan kepada seorang pun di antara umat manusia." Itu baru terjemah harfiah. Tafsirannya, Syekh Al-Maraghi berkata, dalam ayat ini Allah SWT berjanji akan menurunkan hidangan dari langit beberapa kali sebagaimana yang dipohonkan. Tetapi Allah SWT mengikutinya dengan syarat, yaitu barang siapa dari mereka yang kufur setelah penurunan hidangan itu dengan nyata, tanpa sedikit pun kesamaran, hidangan turun tapi mereka tetap ingkar dengan jelas dan nyata, apa ancaman daripada Allah? Maka Allah akan menyiksa mereka dengan siksaan yang tidak pernah diturunkan sebelumnya kepada siapapun di seluruh alam. Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, apa kata Abdullah anak Umar ibn Khattab? "Inna ashaddan nisi azaban yaumal qiyamah al-munafiqun wa man kafara min ashabil ma'idah wa alu fir'aun."
Ini kata-kata Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Ustaz ulang sekali lagi. Inna asyaddan nasi azaban yaumal qiyamah al-munafiqun. Wa man kafara min ashabil maidah wa alu fir'aun. Sesungguhnya manusia yang paling berat siksaannya pada hari kiamat. Hari kiamat nanti, ingin tahu siapakah orang yang paling berat siksaannya? Mereka adalah orang-orang munafik. Orang-orang yang kufur dari kalangan ashabul maidah, yang menerima hidangan dari langit. Dan keluarga Fir'aun. Keluarga Fir'aun, orang yang ingkar kepada Nabi Isa, walaupun Al-Ma'idah hidangan sudah turun dari langit. Dan satu lagi, Al-Munafiqun. Tadi kita dah sebut. Al-Munafiqun itu, bahasa kita, hypocrite. Orang yang berpura-pura. Al-Munafiqun ini, zahirnya macam orang Islam, tapi batinnya macam orang kafir. Itu sebabnya betapa pentingnya pembahagian manusia ini kepada tiga golongan. Allah sebut pada awal surat Al-Baqarah 20 ayat pertama. 5 ayat pertama adalah al-muttaqun, al-mu'minun. Kita tahu sifat-sifatnya. Ini sifat orang yang mendapat siratal mustaqim. Dari Alif Lam Mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin sampai wa ulaika humul muflihun. 5 ayat pertama. 2 ayat berikutnya 6 dan 7 Allah menceritakan tentang orang kafir. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim hingga akhir. Dari ayat 8 hingga ayat 20 lihat. Memerlukan banyak ayat untuk menceritakan tentang munafiqun. Apa sebab? Allah sebut begitu banyak sifat orang-orang munafik sebab orang munafik sukar dikesan. Kalau orang kafir, dari nama saja kita dah tahu. Tapi orang munafik, muttaqun, zahir batinnya sama. Beriman di dada, laksanakan dengan anggota. Zahir batin, sama. Itu mu'minun, muttaqun. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Kafirun juga sama. Tak percaya pada Allah, lalu anggota tidak taat pada Allah. Suruhan tidak dibuat, larangan dilanggar. Zahir batin sama. Munafiqun beza. Zahir macam orang Islam, dia salat, dia puasa, dia naik haji. Tapi batinnya macam orang kafir. Ini yang dipanggil dengan orang munafik. Termasuk orang munafik, orang yang suka melambat-lambatkan salat asar. Sebagaimana sabda Nabi tadi. Sebabnya, salat asar disebut oleh Allah setelah menyebut salat yang 5. Masih ingat ayatnya? Hafizu ala salawati wa salatil wusta. Peliharalah salatmu dan salat yang di tengah. Nabi ditanya, salat yang di tengah itu salat apa ya Rasulullah? Nabi kata, salat asar. Kaedah dalam ilmu tafsir. Bila yang menyambung itu adalah bahagian daripada yang disambung, maka faedah penyambungan itu menunjukkan dia adalah yang paling penting. Ustaz buat contoh. Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan Jibril. Mengapa disebut Jibril? Mengapa disebut Jibril? Padahal Jibril itu memang malaikat. Menunjukkan Jibril itu malaikat yang paling utama. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah iaitu asar. Maksudnya, peliharalah salat subuhmu, zuhur, asar, maghrib, isya dan asar. Ini mengandung makna salat asar sangat mustahab. Oleh sebab itu, kalau saban hari sesekali okey atas sebab-sebab tertentu, tapi kalau selalu
salat asar dilambatkan, kata Nabi, itu salat orang munafik. Hati-hati, orang munafik termasuk orang yang paling dahsyat azab yang akan disetarafkan dengan orang yang mengingkari Al-Maidah, disetarafkan dengan keluarga Firaun, itu dia orang munafik. Hipokrit. Imam Al-Qurtubi berkata, para ulama berbeza pendapat apakah hidangan itu benar-benar diturunkan atau tidak diturunkan. Kata Imam Al-Qurtubi, para ulama tafsir berbeza pendapat. Menurut jumhurul ulama, yaitu majoriti ulama tafsir, ia diturunkan karena Allah berfirman dalam ayat, Inni munazziluha ilaikum. Sesungguhnya aku menurunkannya kepada kamu. Maknanya turunlah. Sebagian ulama pula berpendapat ia tidak diturunkan. Sebab setelah Allah berjanji akan menurunkan hidangan dan mengikutinya dengan syarat bahawa dia akan menyiksa sesiapa yang kufur setelah hidangan itu diturunkan, maka akhirnya mereka memohon kemaafan daripada Allah dan tidak mahu hidangan itu diturunkan. Ada pula pendapat yang macam itu. Namun menurut Hasan Al-Basri, pendapat yang pertama jumhur, iaitu hidangan itu memang diturunkan, itu yang benar, itu yang lebih tepat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, tafsiran beberapa ayat tentang permintaan Hawariyun agar Nabi Isa memohon diturunkan hidangan dari langit, selesailah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan berikut ini Ustaz akan coba untuk menjawab beberapa